Thank you.
Su šikno njento ved vašog letnika, a vojano njeko tare? A jo, mi smo ši od vaša šaporeku, a tudi volce su z jednostnega letnika. Ja sam njento sobu gnao per štacijo, na kotara štacija je bila ta za tebe njento ta najrednejša? Za mnjo je ten zlečni kare. A za co? Naja, dokonaš, tam je bilo šoplo, a tam smo mogli veliki delje rejovat, dokonaš tam je veliko mjesta, a te ljudi su nam nasjelali, a su sobu pačovali tak, a jo, to je reki bilo. Ok, prima. Ste mucna, ste mucna? Vešče nije, a ti? Vešče nije? Nije. Njej objegi da je Vivina galerija starovala, tako da tam su bijele lužo boli, a veli su z nami rejovali, a to je još posto. Prima, kaki nadavk maš o vežin strahu? Co bi ugetu još o? Jo, to ja još vijem, a vatli? Nic, ja gledam ja všechno, jo, prvěře, prasce a také věci. A to akulážno máme časový plán, ja gledam také na to. Prima. Máš ještě luž na diskopen, abo šťopen mucné? No já mám ještě něco živáš při báje, ale ten, jo. Kogo máš ty takú jednu micu a šoaj? Moja švigažuka je to za mňa gotová. Prima. Marková žira. Jo. Vele štacija, kotara štacija jo se tebi najlepi spodobava v tih šipnih? Druga hotel, dok u naš, tam možemo sejdeš. Aha, jo. Ok, jo. Mežek, se mucne, abo maš ište ljuš? Pesku, ale čakam se miruje všechno. Ok, Mežek.